Ndijonge ngaphambili qha, bangcwele, haleluya. Hallelujah. Kodwa ndonjonge emva ndibone uba lo Thixo mhle, bangcwele, haleluya. Oh, Uba Jesus. uThixo mhle kum ndingeyonto, haleluya, Jesus. kangakanani ke kuwe, haleluya. Oh, yes. Nakuwe ngokunjalo, bangcwele, haleluya. Hallelujah. Namhlanje, bangcwele, ndizonibulisa, haleluya, ngeencwadi zamaGalati 5, haleluya. Hallelujah. Ichapter ngu-5, haleluya, bangcwele. Hallelujah. Uthi xa ethetha athi yimani enkululekweni athe uKrestu wanikhululela kuyo, haleluya. Hallelujah. Uthi khona ukuze ningabanjwa ijokhwe yokukhoboka, haleluya, haleluya. Uthi thina seniyibonile le ndlela nakholwa yiyo, haleluya. Hallelujah. Uthi usindiso lukufuphi kuni, haleluya. Jesus. Bangcwele, ndizothi namhlanje sesingafiki sijike endleleni kaKrestu, haleluya. Hallelujah. Sesingadlalisi endleleni kaKrestu, bangcwele, haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Uthi xa unoKrestu uzazi uba uphethe yonke into, haleluya. Jesus. Uzuzidle ngalo Krestu kodwa ukwazi ukumshera nabanye abantu, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. UKrestu, bangcwele, ubalulekile, haleluya. Hallelujah. Kubalulekile into yokubana xa ungumntana kaThixo ube naye uKrestu, haleluya. Jesus. Yiyo loo nto ke, bangcwele, sithi xa usithi usindisiwe, sikhuthaze into yokubana wamkele uMoya oyiNgcwele, haleluya. Jesus. Ngoba unaye uKrestu umntana, ungumntana kaThixo, kodwa uMoya oyiNgcwele engekho kuwe, uyalahleka endleleni, ulimale ungumzalwane, haleluya. Baninzi abazalwane abalimalayo endleleni benoKrestu, haleluya, kuthi kanti uMoya oyiNgcwele awukho, haleluya. Uzofana negobhogobho, bangcwele, haleluya, xa ungenayo uMoya oyiNgcwele, haleluya. Jesus. Ngoba uyakudirectayo indlela, haleluya. Ngoba uthi ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso, haleluya. Oh, Jesus. Engekho uMoya oyiNgcwele kuthi asiyonto thina, haleluya. Thank you, Jesus. Haleluya. So ndiyakhuthaza ke, bangcwele, ngale mini namhlanje, uzuthi noba ukuzihambela nje usazana noKrestu, kodwa uyazi uba uMoya oyiNgcwele uyawudinga, haleluya. Sithi nguMoya oyiNgcwele, haleluya, khona ukuze kuzokhula abazalwana abakhula emoyeni, hayi enyameni, haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ukhule emoyeni, bangcwele, haleluya. Jesus. Singakhuli enyameni, bangcwele, haleluya. Hallelujah. Singabantwana bakaThixo, ngale mini namhlanje ndifuna ukuthi yima enkululekweni athe uKrestu wakhululela kuyo, haleluya. Usungabuye ubanjwa idyokhwe yokukhoboka, haleluya. Hallelujah. Ukhululekile, bangcwele, kuKrestu, haleluya. Ufumanele indawo yokuphumla umoya wakho, haleluya. Ngoba xa uneKrestu ufumana indawo yokuphumla umoya wakho, haleluya. Hallelujah. Iintshutshiso xa zifika neenkuthala, kodwa ngenxa yokuba umoya wakho ufumanele ukuphumla, haleluya, Oh, Jesus. ubonakala ungabi namsindo, haleluya. Hallelujah. Ubonakala uthobekile, haleluya. Ubonakala uzenza izinto ngongabi namsindo, haleluya, ngoba unomoya kaThixo, haleluya. Umoya kaThixo uyamlulamisa umntu, haleluya. Umoya kaThixo ebesetshile utata wathi xa unoMoya oyiNgcwele awuthethi kakhulu, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Umoya kaThixo uhambe uthi yima ngoku, haleluya. Uthi sohamba endleleni athi hayi, suba sayithatha loo ndlela, jika ngapha, haleluya. Xa uthi uyathi hayi bo, in 2 minutes ndidlulile kulaa ndawo, kwathiwa kutshayisele imoto okanye kutshawise umntu, haleluya. Ngoba umoya kaThixo uyathetha, haleluya. Xa ungumzalwane, unguye umntana kaThixo, uvumile, haleluya, yamkela uMoya oyingcwele, bangcwele, haleluya. Samkele uMoya oyingcwele, haleluya. Ungathi hayi, ndasindiswa 20 years ago, haleluya. 20 years akasebenzi, haleluya. Kodwa sifuna wamkele uMoya oyingcwele, haleluya, ngoba zininzi into ezimoshileyo kulaa 20 years uyibalayo, haleluya. Mhlawumbi ezinye ungaqondanga, haleluya, kodwa ngenxa.